Dari mana? Reteh orang dari mana? Mara nganggon capil kéné kadéné nyambut lo. Dia uli Madura, Jai. Sing, uli jumah. Makejang uli jumah tuh. Makejang uli jumah ada uli. Di sing aslin cangé nak uli Bali. Ah, uli Bali kadén. Tapi makelo hidup di Jawa kadén kéngkén. Cangé kéné nah. Oh, cang nak dini ngaturang ngayah ngajak timpal sing gitu. Oh, mau beli nangkil ke purian malu pang malu. Oh, cai ada timpal akal ngayah. Ada timpal akal. Cai dini ngoyong. Oh. Nah, cabang, cabang yang gitu nah. Dia. Ewah, aman bae raga maan ngaturang ngayah. Oh, yén sing kaukin timpalé né jangan ngaturang ngayah né. Cabang, cabang, cabang ngayah né, cabang. Eh, ada nyai memesu. Tukang petuké. Langsung kéné. Jangan, aku baru datang tahu tadi orang cepat-cepatan. Kenapa? Nyai sing ngoyong-ngoyong. Bahagia aku, Bang. Ané ngranang nyai nawa apa? Oh, bisa jemput deh ya di muka. Nyai nyebut nyai. Pak Nyoman. Nyoman nyén. Pak Nyoman suka. Oh, Om Nyoman. Pak Nyoman suka jemput. Engkén ada cerita penjemputannya nih. Kan orang aku dua gitu, Pak. Oh. Oh, baru tak telepon Pak Nyoman. Om, Om, di manaan ini akunya ngelangkain? Bungut nyai ini di mana aku ini nanya ngelagain? Masih aja. Berbahasalah yang benar. Dija Pak anaké ngelah gaé ngomong bahasa Bali. Bungut nyai ini nah. Oh, di manaan nyai? Di manaan bungut nyai ini? Amen di manaan tuh ngelah panak anéné. Oh, manaan adané. Di mana? Oh, di jalan. Di jalan, di Nah, jalan. Kanggo kena nyai. Di jalan ini acaranya. Wah, salam mau ibu ini no. Aduh, aduh, tuh kayak aku. Aman, di mana acaranya? Pasti ibu ini sed muinten busana. Dok tilah ngangon karo wistu. Aduh, aduh. Ini kayak aku. Injek banjir tiang sing nyak tanggung jawab, Bu. Men ngencoin itu. Kurang banjir, Pak. Makasih ya, Pak Basuki, udah dijemput aku tadi. Apa nyai yang udah nyemput, San? Oh, soalnya kan majalah ke dalam Bu Susan. Di dalam jalan ibu bapaknya. Kasihan Ibu Susan agak jauh niki majalah ke tengah. Oh, mula. Oh, sekarang, oh, Ibu Susan tunggu aja di sana. Sekarang Pak Man Suka yang jemput ke sana. Heeh. Pak Man yang ngoncengi. Eh, makin lupa. Jangankan Pak Nyoman Suka, awaké nyak ngoncengin nyai. Membonceng gitu nih. Senglat-senglat kan yang ngomong. Ya, jangan Pak Man. Bawa motor jemput aku ke sana. Di muka. Di muka. Mula. Ada yang, tapi berpikir aku kan. Engkén. Aku ndak juari misalnya bang yang Pak Man itu. Men? Secara kan, oh, Pak Man laki-laki. Benar. Akunya perempuan bukan muhrim. Benar. Nah, ada nih, benar, sing magisangan. Mana aku bawa barang banyak. Oh. Magandeng eluh ya. Benar. Sing magisangan. Tapi mungkin dasarnya emang udah jodoh, Pak, ya. Ada jodohnya? Oh, pusat itu kan ada rurung proyekan, Pak. Gerobak apa ya gitu ya, Pak? Karena ngerobok motornya. Kan cuek ya, Pak. Hah? Agar aku tidak jatuh. Benar? Dengan sigap aku nyemak bangkiang nih, Pak Man Suka. Akhirnya? Ah, piut. Bakat knalpot atasnya. Apanya bakat? Knalpot atasnya. Men, kéngkén, kéngkén knalpot? Yang kepo, Pak, yang penasaran, di sebuah perubahan di mana? Sing kepo sih, nang sing. Knalpotnya Pak Man. Pak Man, ampura nih, aku nang tersinggung. Heeh. Iki knalpot Pak Man ada sing kebus. Pesawat ya? Pesawat Pak Man. Engkén apa nih? Ada waktunya. Saya tak tahu nih. Oke, oke. Amen dot nyawang nyai knalpotné to kebusné kali kéngkén. Galang kangin nyai main. Coba, coba. Oh. Mungkin cek awaké nak dot nawang cénang ada Pak Man Sukun. Makasih, Pak Man. Pak Man Sukun tadi udah jemput aku di depannya. Tapi bingung yang. Ané, ané bingung. Ané cénang kan ada Pak Man Sukun. Aduh. Létéh bungut nyai ngolah Pak Man Sukun. Encén Pak Man Sukun. Eh, nyai, nyai bungut nyai né bobak tadi no. Boncéng nyai. Oh, misang knalpot atas. Coba yén tingalin menurut awaké Pak Man Sukun to. Kenapa? Bu hampir makaki tiga aja. Tapi kéngkén nak memang belingsir. Pak Man Sukun anak tua-tua sampai PU. Adané? Semakin tua semakin kekeh. Nak orang yang tuanga. Ya, Pak Man, dekat loh. Ini ada Pak Jero Mangku Koplas loh, misalnya. Ih, ayo mangkon nyai né promosi yang ini. Pak Mangku begini yang tegeh kori masih Pak Man. Oh, gampang, kan? Bener. Karena tegehan kori nyai yang depan kebuka dari ini. Nah, kata Pak Man ya, ada ngadekin aja ya, Pak Man. Ya, jumah-jumah nyai. Pak Man Sukun nak ngelah lengis colék nyai. Oh, nyai colék ke bedik dan nyai nyerék saya 2 meter nyai. Ya, jumah-jumah. Terima kasih ya, Pak Man. Ampura, anggén sarana hiburan, anggén sarana kegedekan. Kan pepatah mengatakan, Engkén? Kalau kita tidak bisa beriannya dengan materi, beriannyalah dengan senyuman. Karena satu senyuman membawa seribu kebahagiaan. Coba, awaké busan nepuk di muka no. Apa? Anak kedék-kedék dia nyai. Oh, terus, ya. Berarti itu terus melihat dia no. Karena menurut penelitian John Blair, John Blair, oh. Maksudnya ini? Banjaran yang itu John Blair. No, dia mau DJ tuh. Oh, ya, lepas lalu. Oh, ini masih ada John Blair nyai. Mau ada krebek Blair. Oh. Menurut penelitian John Blair, satu kali tertawa menambah umur 1 bulan. Ah, cepok gedé. 1 bulan menambah umur. Berarti yang gini. 1 bulan nambah umur. Men yén. 1 bulan nambah umur. Men yén terus kejengat-kejengat, oke? Udah, saya. Oke, menghibur nak, Pak, orang panas lah. Heeh. Ya. Nah, nyai sing ngoyong-ngoyong macam tinggi kepen pada sawah. Ayo, anak yang. Ayo, Mas. Apa? Jajagin, jajagin. Cucu. Cocok nyai apa anaknya? Coba jemak salin, salin dulu, salin. Sini sama tante, sama tante. Takut ini nyai. Halo. Iya nak makeneh nah. Adi tumbén ada raja makin awaké. Tawang sanggar raja? Bungut Agung liu lah pajaknya. Bungut Agung tuh dari kita, pagi banyak. Ayo. Oke. Sorry, Bu, ya. Oke. Ampun, itu dari saya sami. Baca siapa memang sing dangol ya. Apa lanangnya sing dangol? Oh, sekarang apa sing dangol ya? Waktu 3 bulanan kucing buang aku nih. Menghibur, menghibur. Oh, oh. Oke, dia nya. Nya. Siapa mau tolong diiringi keningannya aku ya? Pedalam sekebunnya. Kenapa? Ini harus seka gong luar biasa. Aduh, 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 aduh. Perpaduan seka gong muda dengan kejang tangkep tuh RCTI tangkep. Segala saluran. Seka gong minta tolong aku ya. Diiringi keningannya aku. Aku mau gending lagu bahasa Inggris. Apa? Lagu bahasa Inggris. Berarti nyai dua bahasa Inggris? Memang semansa Pak Nanggus lah ngajarin. Oh, bahasa Inggris? Bahasa Inggris. Jurusan bahasanya? Oh. Menjadi kuliah? Kuliah. Semester kuda? 26. Aduh, Bapak. Tes awaké nyai. Yén amen pang awaké dot nawang nyai bisa bahasa Inggris. Nyan gending nyai né sing karo-karuan nyan. Yén bahasa Inggrisné nasi apa? Nasi, bahasa Inggrisnya rice. Oh, nasi rice. Rice. Iya. Keledang deh, umumnya bahasa Inggris. Hah? Keledang gede. Rice. Rice. Tanya lemuh vokal bahasa Inggris. Hah? Om Suka idin ke séla. Sélané tambus, Hah? Kebus-kebusan caplok. Hah? Yang lemuh bungut bapak. Yén nasi, rice. Yén minum air, to drink water. Yén makan nasi, to eat rice. Oh. Kata kerja, Pak. Oh, mesti kata kerja. Kalau dalam bahasa Inggris itu asal ada kata kerja, jangan to mukanya. Asal ada misi to, bahasa Inggris. Ah, oke, gitu. Makan nasi, to eat rice. Yén makan buah, to eat fruit. Yén ané cenik usanan to kelintang-kelintang. Tuyul. Yén sing manungkus nak ni méméné. Ini bapak ini berarti. Men yén apa adané ané di dauhné ané sungai, sungai. Tukad. Men yén nak lagi ke Tanjung. Tuludang. Sajan kéto. Sajan. Men yén hari Sabtu. Tumpek. Ada bahasa Inggris. Mana, mana jawab kita. Cara nyai bahasa Inggris ya awaké bangga. Coba, coba. Magending. Nyanyi aku yang bahasa Inggris. Oke. Khusus buat semeton driki, aku akan menyumbangkan sebuah lagu bahasa Inggris dengan judul Biji Indik Sugar. Tukang klentokin kalau di kedai. Biji Indik Sugar. Biji Indik Sugar. Ah, dia jelas ruwet-ruwet adi jelema. Gumi beruwet ibu ini sing ngerti apa kadén Biji Indik Sugar. Sing ngerti, Bu. Sing ngerti. Biji Indik Sugar. Bangkung sama gula. Ayo. Langsung deh bangkung sama gula. Aku kok Bali bangkung sama gula. Galak. Siapa? Kawan nih. Nyai nepuk nyai deh, ibu ini nak besendam. Apa aja aman-aman jelemané nyak ini munyiné. Oke. Jumpa nih. Khusus buat semeton driki, aku akan menyumbangkan sebuah lagu kembali dengan judul Bangkung Ama. Harus misi ke jazz gitu batisnya ini. Harus jiwai segaga minta tolong diiringi lagunya aku ya. Saking sentimen gati ibu ya. Adi tuné nyuang ya jatuh kan. Ibu, ya jatuh apa ada di sekebos si depan. Sama Pak Nyoman. Tawang nyai, sangkal gitu berarti dia cemburu kan Pak Nyoman. Jadi ya, makanya dia tidak boleh. Seandainya manusia. Yén amun tuh ketingalin semetoné dini, oh. Yén kedék pasti ngakak kecuali ibu ini tingalin kedék kalem ati. Aduh, antara kokoan ya kedék. Menghibur ya, sebenarnya. Sekarang tolong pakai nada C minor ya. Apa? Nada C minor. Ada nganggo C minor. Kamu aja keplak kendung, keplak kendung. Nah, aku mau tambah ya, apa? Apa? Mau tambah ya. Nah, kamu kunci B. Bungut. Oke, khusus buat semeton driki, aku akan menyumbangkan sebuah lagu Bali dengan judul Bangkung Ama. Ah, Bu, sing ada sandal perai, Bu. Bén jep, yén si bén cepok ngorang bangkung amah gula jog selempong rasanya sandal. Sangkaning rasa sayang tiang kapining beli. Dadi seuning pupuk kanti tapakan batis. Beli tiang larang. Pokokné kejang-kejang tiang ning larang. Sing dadi Ulian rasa tresna kliwat Pengajaran cenik. Awaknya nyamperin. Nah. Beli adi jadi. Eh, malu. Ini tadi sawit dik-dik ya. Beli. Beli. Ujang enak. Terus nyai mara magening aku ngamah gula. Duét apa né apa-apa. Ada duét, ada kayak gitu. Tadi. Dangap-dangap. Oké. Bapaknya dadi dangap-dangap, yang dadi cepak. Oké, dangap-dangap. Oké. Bagus. Merekam sabuk deh. Mana dangap-dangap ya itu. Aduh beli guminé panas gati. Sing lemahé wetengé masih ongkeb. Yén kasabut mesti perlu bareng. Yén kelalu Pang maan selah makeber. Ini juga cempakané anyang-anyangan dangap-dangap. Beli kal dadi dangap-dangap. Makeber nyelengkep cupang. Emang ada dangap-dangap uang? Sing, yé. Nyai sing nawang nyai pengasuhan désa dangap-dangap. Tingalin aja dangap-dangap lo makeber ini punya nyusin. Ngeplek, punya cempakané keplek. Nak ulun akéné. Iya, Pak, dadi dangap-dangap. Heeh. Bapaknya cepat. Salah sampai dia punya. Yén kéné dangap-dangapé neplek di tundun cempakané, aduh. Bapaknya dadi dangap-dangap. Yén tiang dadi cempaka. Dadi apa, Nyai? Tukang sensor. Adi kéto? Kan kéné kobat jatuh. Ada kan sensor nih. Kabuak banget. Nyai, jelék dén, oké, posisiné jelék dén. Coba tukar. Inggih. Coba, coba suka-suka baru. Nya ya, obar-obar. Anggap oké. Anggap oké dadi Paman Suka dadi cempaka. Eh, dadi dangap-dangap ya dadi cempaka. Aduh. Ini yang dadi. Ya, cempaka. Paman Suka nih, barang.